Parlman finn rekoumans sieze mardi dernie dan kontex kriz koronaviris. Me malerezman, Parlman finn bien mal repran so travay. Speaker aktiel finn montre ki li pir ki Hanoomanji. E se pa pe dir, koumdi koze la. Linn konfirme ki nou pe gagn zafer avek enn grosie personaz ki pena letof enn Speaker. Sa, li bien tris e li enn laont pou nou Parlman. Finn ena answit manier ki le Premie Minis aktiel finn reponn a bann kestion siplemanter lor kriz koronaviris. Pou korone letou, Parlman finn ranvway a merkredi prosin, prosenn seans, e non mardi prosin, de fason aski pena kestion parlmanter, kom finn leka depi dernie eleksion zeneral.